باللي ساعات هكا تحس روحك وحدك وتتعب وتسكر في وجهك وتشوف العباد الكل اون كوبل ويبداو يتشكاو كتير وتقول شبيهم مش فاهمين النعمه اللي هما فيها. تحسيني من الاخر تحب ترجع للاكس. عالسلامة ومرحبا بكم tout le monde dans ma nouvelle capsule de Love Coaching. Ah, The Love Coach, ici pour vous servir. Entre temps, pour ceux qui ne me connaissent pas, on m'appelle si je ne suis pas docteur. Mais bon, je suis ici quand même باش نعاونكم في علاقاتكم الحميمية. واليوم باش نحكيو على كيفاش تسترجع الاكس متاعك. بون قبل كل شيء حاضر روحك الجمل من النوع نتاع اخي مش كرهته ما عادش تحبه والله انت خير منه ما حقكش. بون انا ريالمون شخصيا جو نو سوي با دو تو كونتر انك ترجع للاكس نتاعك. Ça peut être une bourde mais c'est pas grave. On va dire إذا كانك انت ما قاسيتوش بالبيزا كبير وكان انسان باهي معاك جوست اون فادير ما لقيتوش رواحكم في البيريود الباهيه ولا عندكم دي كونترانت صعاب ياسر وقتها ولا ما نجمتوش تو سامبلومون وسا فيني انكم vous avez rompu. Ça arrive. C'est pas la fin du monde. عندكم الحق vous reprenez avec votre ex. Après tout في مخي انا c'est la dernière zone de confort اللي عشتوها en amour. Donc c'est logique. Entre le temps تحس روحك مازال تخمم فيه وما نسيتوش وما حلاه واي واحد تعرف عليه جديد تقول شبيه مش كيفو. حاسب تعمل دي كومباريزون باهي اون تحب ترجع هاي كيفاش حقا. abonnez-vous bien sûr تحب ترجع له abonnez-vous. Je vais essayer de vous faire un plan. نعملو ان بلان مع بعضنا بين رياليزي وهكا نسي نجمو نرجعو له نحصلوه. وي ابري تو نحصلو سي لو تيرم. دونك بور كومونسي لي 21 جور اللي ديما نحكي عليهم مينيموم تاع تختفي اوكون بريزونس نادا حتى شيء لا ريزو سوسيو لا البلايص اللي مع بعضكم تعرفوهم لا اصحابكم لكم حتى شيء. اختفاء تام وشامل وعام اللي نسميوها ديما لو سيلونس راديو اللي نحكيو عليه في كبسولة واحدة أخرى. باهي الإتابة دي واضحة. اش تعملوا في الفانتيج ولا هذوما؟ اون فيت مادام لازمك تعيش وتربي الريش وتعمل خرجات وتتفرهد وتخدم على روحك ومعناها تخدم على روحك معناها على البيرسوناليتي نتاعك على المايند سيت نتاعك معناها tu fais en sorte de t'épanouir de vivre contente. باهي نعرفك هذه تقول لي où ça va me mener هالاختفاء. باهي لي 21 جور هذوما نحكي عليهم en gros c'est ce qu'il faut باش الانسان ينسى حاجات. اي خاطر ابري 21 جور تولي فما حاجات اللي مستانس بيهم هذوكم تاع الصباح الميساج تاع الصباح اللي كيف ما تلقاهوش تستانس كي ما تلقاهوش. حاسب سي نوتر كابسول. باهي من بعد لو سيلونس راديو شنو هي ليتاب من بعد؟ travailler sur nous-mêmes. Faire en sorte que réellement on soit épanoui. حكيتها ليها ديجا قبل الفازة هذي. بون كان تحبوا تفكروها il y a une vidéo comment être une femme fatale. اي خاطر راهو توا وانتي ما تشوفش فيه مختفية لازمك تكون احسن فيرسيون دو توا ميم. معناها ننساو نحطوه اكوتي على جنب اي اون ايسي دو كيما نقولو نصبو لا نوفيل فيرسيون دو نو ميم معناها لا 2.0. اي معناها تحاول tu exposes tout ce qu'il y a de meilleur en toi. À travers tes amis, à travers des sorties, à travers la famille, حاسيلو tu t'épanouis. Le mode الوقت الوحيد l'épanouissement personnel. حاجة أخرى كنتي تبدا تفتق كل شيء n'oublie surtout pas de l'exposer. معناها faire voir ça.
سورتو بالتليفون ولا انستغرام وكل شيء، على خاطر راهو اذا كان الحبيب اللي دون لي باراج وينسنس il va se dire que oh والله il a passé à autre chose c'est bien. نعرف باللي الى حد الان ما تشوفوش كيفاش نعاون فيكم باش ترجعوا فولو ريكوبيري، مي كون ميم faut faire ces étapes. Entre temps, une chose très importante à savoir. Pour pouvoir rebâtir une relation, il y a une grande question. Mettez-le en commentaire. علاش نتوما وليتو des ex? خاطر c'est à travers cette question كي تجاوبوا عليها بالصحيح تولي تنجم تعاود تبني حاجة أخرى. خاطر راهو حتى لو كان عجبته وكنت محلاك في الروتور يحسك انك ما تبدلتش في البلاصه هذيك سالفا با مارشي. باهي هوني بعد ما اختفينا وكل واحد شايف اموره وانت وليت احسن واحده في العالم، باش نعملوا؟ نعاودوا دون سا في. اي وي اون رياباري. ونعرفك مدام عادتي اذا كانت تحب تلقاه المهم نهارتها ça doit se faire comme si c'était par hasard. وحاجة أخرى tu dois être à 200% de toi. معناها انت هي وراك ماكش تخلي وجهك عنده. دونك نعملو une approche sympathique. On fait en sorte comme si bon après tout on a vécu de bons moments ensemble. أجل حاجات يسمح ليها. Donc c'est pas la peine que qu'on va se détester. Après tout, on pourra être amis. Qui je me retrouve, il faut qu'il voit du changement. راهو changement راهو يجي يكون مش حاجة كبيرة. Ça peut être une nouvelle teinture, تقليمة جديدة, une posture autre. حاسيلو la femme fatale. ما نوريكم عاد كيفاش. باهي هوني tu fais الإغراءات اللازمة الكل. Mais l'approche là est amicale. فهمتوني ولا معناها faut faire bien gaffe. Ou vous parlez de tout et de rien comme des amis. شنحوالك ça va. On n'y pas de souvenirs. Pas de souvenirs. On parle de ta nouvelle version. Il faut qu'il se sente avec une autre personne. Une personne meilleure. وماك باش تحطوا عندكم جو كيف قلت لكم راه. Faites en sorte d'être trop cool, de donner le plus, le meilleur de vous-même. نقعدوا هكا une petite période. حاجة أخرى كي نقول لكم amical مش amical برشا راهو. Restez un petit peu tactile. Regardez-le هكا dans les yeux. ورد بالكم تبيعوا الفريند زون. لازمش تطول برشا الحكاية نتاع amical. معناها تكتيل تكحيل كل شيء ونفسه على الفريند زون. فهمتوني؟ هوني vous ne voyez pas encore où et comment tu vas le reconquérir. باهي نذكركم باللي راكم كنتوا ديجا en couple. هاي معناها السيد ديجا طاح auparavant. وانتي مادام تعرفوا اسي معناها تعرف كيفاش تعملوا الفازي المخو. معناها مش مخو براحك tu peux le séduire. Donc ça va pas être très dur à le faire, à le refaire plutôt. Donc dans ton statut d'ami, mais pas très ami, tu vas essayer de le reconquérir. Et on ne parle pas directement de ça. Ça doit être des moments de partage, de sympathie, de fou rire, de Hassil, la nouvelle version de toi. Dernière étape. Tu disparais. Une journée. Pas de message, pas de texto. Sûrement il y a une petite addiction, mais j'ai te recontacte. Bah, tu dis en fin de journée, tu lui envoies un message. Voilà un appel. Ça ne doit pas être sérieux, ni formel. Ça va être cool. Ou tu demandes de le voir. Tout simplement. Roni, tu restes à 200%. Je me fais fatal. Table touche. Clad, cool, sympathique. Relou.
sincèrement, et bon, même si je suis passé à autre chose quelque part, mais réellement, je me suis senti bien. Et puis, pourquoi pas ne pas tenter la chose malheureusement. Après tout, on n'a rien à perdre. Ça ne doit pas être yes dans la... C'est comme si je dois être léger. Tu amorces la chose, après tout, c'est pas grave si tu ne réponds pas. ما تستناش un retour vite خاطر بيدو هو مش باش يعمل حتى شيء. entre temps نذكركم vous le faites في combien de وقت. normalement هوني يقول لك اوكي وسلكناها. ولكن ما قالكش اوكي وكان ليا واحد اخر. Avant de continuer et de vous faire le résumé de la chose, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne, d'activer la petite clochette, mouche la fée clochette, la petite clochette, et puis de mettre un pouce bleu de Love Coach. Je suis comme ici pour vous aider dans votre vie. Résumé, silence radio. Le mindset, la femme fatale, réapparaître. Jouer le jeu de la simple amie, mais sexy, attirante et attractive et tactile. Et puis, oser. Si ça ne marche pas, on s'en fout, il y en a d'autres. A très bientôt les amis dans une nouvelle capsule de Love Coaching.